Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jumpa lagi bersama Bagi Kode, tempat berbaginya coding. Di video kali ini kita akan unboxing lagi switch USB dari Ugreen, atau bacanya Ugreen kali ya. Oke, langsung aja tanpa basa-basi, kita bumper dulu. Oke, kita mulai dari bungkusnya dulu ya. Di sini saya beli Ugreen langsung di Tokopedia dengan akun officialnya. Jadi ini langsung dikirim dari mereka dengan bungkus yang seperti ini. Kalian bisa lihat ini cuman dibungkus dengan kantong plastik hitam doang ya. Nah mungkin ini karena lokasi saya yang nggak jauh ya, karena di sekitaran Jabodetabek doang, jadi wajar lah. Untuk pengiriman saya pakai yang paling murah, itu Wahana kalau nggak salah. Sampainya 2 sampai 3 hari, lumayan lama sih, padahal deket ya. Mungkin kalau pakai Gojek nggak sampai sehari juga udah sampai kan, 6 jam doang gitu kan. Nah ini untuk penampakan barangnya ya. Kalian bisa lihat koper depan di bagian atas itu ada nama dari device-nya, Ugreen 4 port USB 3 switch. Nah gambarnya juga ada dan ada tombolnya juga, kalian bisa lihat ya. Di sisi kiri dan kanan itu cuma ada barcode dan ya kayak gitulah, teks doang. Sedangkan di belakang itu ada penjelasan mengenai uh, device ini, mulai dari penjelasan spesifiknya, catatan dan sebagainya. Kalian bisa lihat di bagian belakang sini. Oke, ini udah di atas dan di bawah nggak ada apa-apa. Kita langsung buka aja. Bukanya kayaknya sih dari atas ini ya. Oke, kita buka. eh, Nah ini device-nya udah kelihatan kecil ya. Ternyata nggak segede yang saya duga. Nah ini ada satu kotak lagi. Jadi di dalamnya ada 2 kotak. Yang ini isinya opennya gimana nih? Ini isinya kabel data, ada 2 dikasih. Ini untuk dari laptop atau dari PC kalian ya. Nah ini ada manual booknya dan ada ucapan terima kasih dari Ugreen karena telah memilih device dia. Nah, untuk dokumentasi ini kalian bisa baca sendiri. Ini sih menurut saya nggak usah dibaca juga udah paham ya gunanya kayak gimana. Ini lumayan panjang sih. Oke, untuk USB-nya sendiri ini udah mendukung USB 3. Bisa kalian lihat dengan kepala warna biru. Nih, biru ya. Kalau USB 2 kan warna hitam, tapi yang sekarang itu agak aneh ya. Nah ini device-nya dan ini bagus banget ya kayaknya. Di plastik, plastik lagi. Ya jadi di dalam plastik ada bungkusnya lagi gitu. Nah ini adalah device-nya. Kalian bisa lihat mulus banget. USB, ada powernya juga kalau kalian mau pakai power. Ini keluar. Oke, itu aja sih yang ada di dalamnya. Nah, kalian bisa lihat. Oke, itu aja video kali ini. Kalian udah tahu dalamnya kayak gimana. Di video berikutnya mungkin versi lengkap dari setup saya, karena semua device-nya udah ada. Jadi tinggal ngatur kabel manajemennya aja dan implementasi ke setup, biar setupnya makin asik, jadi kita makin betah. Oke, demikianlah, semoga bermanfaat. See you guys, sampai jumpa di unboxing atau tutorial berikutnya. See you guys, bye bye.